Kiambote kenu akitata kimama ndumba yo matoko mono wa mwaneno mono wa nlekeno mono wa nkundeno mono wa ntekolweno mali ya masamba ngizididiaka mwamu ndingeto ya kikongo pasivo twa moke na kaka mwamu ndinga ya kisinti ndinga kudivuila ndinga nkaka zetu indinga kikulu ntoma zolanga omoke nena kadi bambu tabavo vavo kiaku kiangani kikongo ikiame idina vunkadilanga elulendo nkadilanga kikilu ye lulendo lwa saka mnazaya vova ndinga nti mnazaya vova ekikongo idina vo kiambote diaka kwa yeno hontono lukundandanga ye kwa yeno hontono lusinga kuza kundanda kiambote kieno idinavo ndinga kikongo ndinga mfuno ndinga luzitu ndingeto kikilu idinavo ikulu bokelelanga Luiza sonama mwamu YouTube ndinga zeto mpasivo twanatina ndingeto kintwadi yo mono yo yeto twanatina yo okuntwala twavua tumuna ndingeto ya kikongo kadi indingeto oyeto ituvuile ndingeto yeto tufete ovana fulu tufete ovana onfuno vo yeto ketuvene onfunuko ketuvene ofuluko endingeto fwaifwa endingeto fuka idina vo mono wa mwana ndumba yato makuza sunzuka mwamundinga kikongo kimwena kikongo ntsoniko mono imanga sengenena nduno kunzolo kundia undidi ndunakezola kwani kundiako oyambu idi kani okento avumu bosi kwani bekundia yo Mungu afanambela mono imanga asengenena kwame iwa una kikilu toma kadilanga iwa una toma vangilanga salukiame kya ndinga ya kikongo idinavo kwa yeno ontono kikilu nkangwa ontono wa Kongo dia ntotela Luiza lwantulo moko mono ya iza sunzuka mnavova oyeno Luiza sonama pasivo twanata endingeto okuntwala omu YouTube ke twantikilimo vangila live ko kadi twakinu ntete twakete mu YouTube ntete twantika omu vangile live tufete lwaka kani funda dimosi dia wantu wao oyeno keluta kuza sonama ko unatugiantikile vangile live mu YouTube nkatu idinavo Luiza kikilu Luiza tomasonama mpasivo endingeto kikongo yendo kuntwala endingeto kikongo twasavulayo iwa una kikilu idinavo kanti muna YouTube muna Facebook ngina mwamuna ndinga zeto page na ndinga zeto muna Facebook mpe ngina mwamuna loenda kundanda mpasivo twavua tumuna kaka endingeto mu Facebook koncho kya lumingu mwamuna lutisilanga live za memvanganga omundingeto ya kikongo ingeta iwauna kikilu iwauna difuanukini iwauna tufete vuatumunena endingeto ya yeto a Kongo kimwena kikongo ntsoniko mono Maria Masamba manga asengenena ndunoko zolo kundia undidi ndunakezola kundiako tayambula kaninkento vumu bosi kwanike kundia yo Mungwa vanambela iwau na kikilu mono mwana Kongo dia ntotela ingeta idinavo unu moko ngizidikiao mpangi ame mwana nkento kwa mono mbuta kenena munamvu mbuta kenena kwa mono yani mbokele yani vo nleki ame Maria moko kiame mokena kyo mwamundingeto ya kikongo mpasivo empangizame ngudizame masemame yobaleke bame bekutulandanga kadi balendi kumvana omalongi keti nki fete vanga muna diambo diadi di nduakidi kingana kya tabambuta vo onleke osika ngampe ngoma ombuta okinini dinavo venena mpe yo wantu bekundanda baleke bena
kuna kwa mpange tu vene elongi kanti ontu vosala kwa nito masalanga olendi kwa nivana mpe elongi dinadia sikila kwa mbuta idina vo yani ompangia mbokele kazolele ko yavova enkumbu anikikilu kanti mono kwaku mwamu mmoko kyame nkumbu ikumfana ya mbokelele nkumbu ya ina pasivo to amokene na kaka mwamu mmoko kieto ikumbokelela muna nkumbu ya Jovita mvana kaka enkumbu Jovita ompangia mendo ayo mvene emoko yani vo pangia me Maria moke na tete emoko kyaki moko kya mpasi moko kya kiadi moko kya nganji moke na kyontete mpasivo empangizame bekutulandanga o bekundandanga mono Maria ba vana ompangeto Jovita o malongi Jovita yoyo kenkumbwa nikikiluko kanti mono imvene yo mwamu moko kieto idina vo yani vo oyantikide moko kyani vo yani mvu makuma ya yetatu ngina mamvu ngina mpe yakala diame twauta yani wana baya yakala diame unina yemvu makuma ya yetanu mamvu kena mau mono Jovita infele mingina infele mikulupitalo sadilanga muna wana ya twauta mwana ntete mvula makumole yetanu mamvu kena ndio antete makumole mamvu ndio anzole kumi yenana mamvu kena mau ndio wantuka kumi ye tsambwaji kena mau mamvu yani vutukala nkweto yoyakala diame tukatwa sompanena mvu makumole yetanu kala se tuinina tuka twasompanena tukalanga kwetu maonto mambote kikilu mambote twakundi kikilu tuina mono yoyakala diame ompangia me Jovita kavo velevu yani yoyakala diani bakundi kikilu bena koncho mambo bevanganga onkento vodiambu kenadia okafite zaisa yakala diani oyakala mpe vodiambu kenadia okafite zaisa onkento ni Jovita kanti ubekadilanga kwa ubekadilanga wo oyani nkento kulupitalo kesadilanga kuna lupitalo kesadilanga kekalanga kaka yewola imosiko kesadilanga vo yentangwa imosiko kesadilanga vo yani ntangwa kaka vo munsiu kaka kesadilanga ke waunako yani ke kadilanga olumingo lo aluntangwa kaka munsiu kaka sadidi olumingo lwan kaka mufuko ovo lumbu igiole munsiuka lumbu igiole mufuko wauna kaka ke sadilanga esalukiani yakalampe bazaya nene yuna onkentwani ke sadilanga esalu onkento vo muntangwa fuko kasadidi kinake kwenda ngokusalu oyakala yosalanga yowana munankati kwanzo ompangia me Jovita voele kusalu munantangwa fuko muntu salanga yowana yakala munankati kwanzo oyakala ndo aina unavo isedia wana munankati kwanzo yuna kaka bekadilanga mvu makumole yetanu mamvu tuka benene kintwadi beto makalanga maonto mambote bazetu maseva bazetu maguizana enguizani kikule ya inavu muntu aonto vota didivo mama Jovita kikule yakala diani ya ungase kibekalanga imambo ko kanti koncho kwanzo ki kondwa ngamambo ko tukalanga imambo meto kanti tuze una tukubikilanga emambo meto munankati kwanzo tutomene kudizayana vo mvangidembi njelomba endoloki yani pevo mbika avangidi ozelomba endoloki wa una tudiatilanga muna njoleto munankati kwanzo eto yowana ya twauta wa una tukadilanga kanti lumingu tatu iwa una lumingu tatu luvio kelevo ya mwenevo oyakala diame osobele enza kemisidi dia kampila mosiko kazolele diaka toma kumbo kenesa ko luaka kutuvana ntangwa vo munafuku vo
mfunu imvuidi ya nsimbe na ya mbaba tena yani wayo yakaka kikalanga osobele kikilu mbwene kikilu vo ovava ntsuaswani ya diambu inavu diambu dinavu oluako kumfulu vo zolaka kumbaba vo papa ntatu akungina yao yani wayo yakaka sikikalanga muno vo nkia diambu kia diambu kuma kawilu kasobele mpile yoyo ntomene kudi fimpa tomene kudi fionkonona tomene kudi tala mbwene vo kivenge diambu diambiko divanga vo kasoba fuyandi kasoba enkadiluzani kazoele dia kutu kuntimbako kazolele mpedia ka kumbo kenisa kontomene kudi fimpa mbwene vo kivangi di kwame diambu di mosi diambiko ya kwenda mpe kuna kwa yani ya kwenda fimpa kikile papa nkia diambu mono mvangidi dinu mwenene vo diambi kikilo ya vangidi pasivo wasoba enzamia kwenkadilu za kuzoele dia kutu kuntimba konkia diambo yani vo ke diambo kuvangidi kwa kudiambo kivena kwa ni diambo pangia mejovita yani vo kuvangidi diambo wa kivangidi diambo nkia kuma kuzoele kutu dia kuntimbila kokani kuna mfulu kukumva avanga dia kumaonto masobele kavena diambo pangia mempejovita uvuende kwa nikadi ole gyuvula kabakidi mvutu za sikila kukanti efu ya yakala mnankati kwanzo yasoba kaka ubekadila kwao yani mpokwena kwa nikaka kusalu na kevangila ngesalu kiani wao ne lumbu kimosi wele kusalu mufuku akaluako kusalu okunzo ntete ka onitu kamona ngayo ngase kibetela kako ngase muntu giela ngase muntu kenena kaka amboto ko kanti kavanka kengolo kakwendo kusalu kinakalwako kusalu nitu kikilo ngivovele kizolele kwa mikuunu kisalako nitu kayakala yamboteko mfumu wandi asalu mvutu ili okunzo yani vo kina vukuna kutamuna nitu kyamboteko vutuka okunzo mpasivo wenda vunda yani voke diambu kontondele mfumu wa miasalu ntonde yani pe kabake njilandi kavutuka kwani kunanzo wakavutuka kunanzo wakalwako kunzo emunzo aonto pipidipi kavinaka kamuntu ko kanti munasuku diandi yo yakala diani mazuka kakawanga mazuka kanga muntu kungango kwa kuna vokunku muntu kunganga munasuku diame muntu takunga nkia diambo wendele niamu kiningani yao itakonda mpuku kaniamuka wakaniamuka wele tumpuka mnasuku diao wakaenda tumpuka mnasuku mambo kaenda guana nga mampasi mambo makiadi mambo mantoni mambo manganji kaenda guana mnasuku diani oyakala diandi yonkento munankati kwa sukudia muna vana mfulu inabelekanga oyakala diampangiame jovita yonkento vanantandwa mfulu ina yao belekanga kanti onkento kaenda guana yani oyakala kenkentwa nduna yani kazaidi ko utomene kunzaya onkento ndwaye utomene zaya kikilu nani kena onkento nduna kaenda guana oyakala diani vana nkati kasalu kikilu enkunga zazina za onto no muna nkati kwa salu bakala wele guana onkento lungi uvula ntete onkento nani nkento ndo aina kaenda guana vanantandwa mfulu au ya lukazalu kaenda guana oyakala diandi yo mwana wantete nduna unina yemvu 10 makumole nundoloka makumole yetanu mamvu ose
yo mwana nikauta mwana wantete vanankati kamfulu au munankati kwa salu enkunga zazina za onto no ose ovaikanga ovo osakananga ovo odukange mbala yo mwana ndi kautidi pangi amejovita waka mono mama mpile yoyo okeze ofuide kifuankada waka kifuankada waka natu kukulu pitali waka fulumuka impangizani zizidi bayantikide kungivula kadi nkia mambo ngejovita nkia mambo kadi ketwa wilu kwetu kuvonge kimbevo bakamene obuidi wenda wiza natukate kwa kulupitalu mumpile yoyongeye okitu kidinkia mambo owau empange to jovita kwa mono mbuta jovita kwa yeno kwa ndonga wantu ikalavo leke jovita mwana jovita mbuta jovita kuna kwa mono yanivo keta monako weyu wau kevanga dikanatini emoko kyaki mwamundinga zetu mwamuki mvuka ketu kya yetu Kongo mpasivo twamvano malongi keta monako nkia diambu kafite vanga wei kavova kwa kanda diani umambu kawana nene maunankati kwanzo ovo kafuila maumuna mbundu katekinga navo kya mamona mbwa mafuila kumbundu longi keta vava muna mambo mampile yovo yakala diani yo mwana nikautidi vanantando amfulu mbala ubeta duka munankati kwa kiana mubakala beta vata kadi beta sakudila omatiti beta duke mbala nkia longi lufete kumvana longi kezilomba idinavo kwa yenu ahonso no mpangizame ngudizame masemame mbutazame baleke bame kwa yenu ahonso no luvovange kikongo lukunda andanga lusoneka vavana ntivo nki wei kafete vanga yo yakala yo mwana wei wau kivete vanga kadi keta muna unakevangako ye kwa kanda diani wau kavova vokavoviko ikia ukeko ekiuvu kandidi dikanatini emoko kiani mwamuki mvuka ketu mpasivo twamvana umalongi malongi yani mao momo kavuidio mfuno malongi kavuidio mfuno wei kevanga na diambu diampile yoyo kanti kuna kwa mono madia kizentete ko kilenta vana ntete mvutuko yeno lusoneka ntete lwamvana umalongi wei kafete vanga kanti emoko kyaki waya widi ko yatomene gyango noa monovo nkia mpila mpeve za mpile yoyo ose onge mose utudio mwanako unayo ngudi winina diaka yo mwana ka mwana nsanti ko mwana ko utidi akipapa mwana ko utidi nkitu vangilanga emama mpile yoyo mwana ko utidi ye mwana diaka mpe kizeko nkia diambu ose nkia diambu kavangidi kumwana kete diakako kizeko keti munkia mvula bayantika ukumvangila mama mpile yoyo kadi mwana amvuma kumole etanu nkento kala wakola kamwana fiotidi akako ke mwana nswadi akako nduna fete vovele gwanda ikugwanda mvuma kumole etanu mwana nkento amvimba wakola kala osedia kukuvanga nga mama mpile yo kwangudia kukutu kuvovako mwana ndio mwana mbi kikilukena kuna kwa mono madia mvovelevo mwana mbi kena ye kwa sedia mpile yo se ndoki
kalendi kala kikilu ndo kikilu timu kanga ngadi mpemba kwa nikikilu vuke timu kangako munjo zanganga kaenda kota timu kwa nikikilu ke timu kanga sedida mpile yo nkia kizeko tuko we mfete vovera kanti moko kia di yenkenda enza ya yukwe tutakwenda entumia wantu mikumi nivo munayando malo kuna zulu tutavanga mambo ke tutamona kovo edia didia mungita vanga mpasi divanga kwa nkwame kutadidi konkentwa kuvo mvula makumole yetano mamvu luina kala kancho utumini kwa kukwenda kikilu bebe so mambo utumini mofuate kesa enjola ya onchono wao kizeko mpange amejovita wao yenjola mwana yenjola yakala ketikwe ikelanda wa lusoneka ntete mpange zami lusoneka kikilu kwa ena onchono lulanda emoko kia kiluto masoneka lwa mvana omalongi keluvani kaka kivangi malongi ko lutoma vana kikilu malongi mana masikila mana mawantu kikilu benena yentu mitoma salanga keluvani kaka voko ke Luizi mpeko mpasivo Luiza tukadiaka yani mama Jovita pangi ame Jovita Luiza lwamfana omalongi manake mona kikiluvo omalongi mama vomvangi dimo diambu dia nkuma mbaka mvutu kikiluza nkuma mbaka idina vo kwa yetu aonchono kikilu ediambu diampile yo ketu vangilanga doko yenwa kipapa mpasi luta kutuvana mpasi kuandi kadi tuvilula ntete emoko kia kivo omwana ndo ayina mwana yakala kakele wa omwana ndo ayina wa mwana yakala mvu makumole etanu utakwenda vai ongeye ose uzikungwana vanantando angu diandi weyi dikuvanga kugianga lela dioko idina vontete to avange diambu vomuene vonkento akwanzo kafuene diakako papa mbote wenda kwa kukumbazi muna mwana ko utili kedifuene ko wo ke wabunako dodoko lodieno do eke akimoko nkelekia mulumbu kia wonu muamundi ingetwa kikongo idina vo kwa yena onchono lukundanda vomoko kia kumpe unakiao vuide mfunovo twamoke nakyo mwamundi ingetwa kikongo bosintula masono mansingo mwamu pasivo koncho kwa moko kia kunakiao malongi ozolele vana kwa eto mpangi zako za Kongo ovo malongi ozolele ovo zoile kako vana emoko kia kumvo mpase wantu watuvane engangu watuvane ndwenga bosintulo masono mama lubokelanga lunchonekenanga mpasivo tuiza kaka yemoko yeto muamundingeto ya Kikongo mono fokolele kwa movava utata nzambi kalusaku muna kalulunda vokuluvana diaka engolo vokumvana diaka engolo bositu kuiza diaka pasi twamokena kaka mwamundingeto ya Kikongo idinavo yoyo luto masala